Anai. Lĕ pô ƀing ƀah hiăp adai, tlâo anai. Yôm mơ̆n. Samơ̆ mă bruă ñu. Anai tơl linh mục. Ñu dưi dua, ñu dưi anŭn djŏp ta. Pơ ƀing anai, ñu dưi djru. Pơ ƀing ƀah hiăp adai, ñu hyu. Hmư̆ tơlơi klă, Khua Yang Adai. Ñu mơ̆ kơdrưh mơ̆ ñu. Hă? Kơdrưh Ơi Adai brơi mơ̆n. Ñu dưi pơhmư̆, arăng hmư̆ ñu. Ƀu hmâo kơdrưh Ơi Adai, ñu ƀu dưi hlơi pô hmư̆ ñu. Hă? Samơ̆ rai čô, tĭng ñu. Hăng kih pơtlĕ kiăp khăp kơtang mơ̆n. Rai ƀơi anai tơl kih mơ̆ 300 čô, 400 čô. Hmâo sang jơnum tơk hăk. Ơi, ơ, mă tuăt yơh mơnuih mluk ôh. Mơnuih kơhnâo. Lah. Arăng ƀu thâo, arăng mŭt kơ mơi kơ, mŭt Yuan, mŭt Yuan, mŭt Yuan, dŭm anai mơ̆ mă. Čang ñu thâo ƀuh ƀing mŭt Yuan. Ong pơhiăp kơ dih hăng tơlơi Jrai hă. Ong pơhiăp kơ dih hăng tơlơi Mi hă. Ƀôdah ong pơhiăp hăng tơlơi Yuan. Anai, ong hrĕp anai kâo pơdah abih, tơm hră. Anai kâo dŏ kơ, anai hră pơkĕt kơ anai. Ong hrĕp, ong ƀuh yơh čô. Ơi, tlih biă bruă ih mă. Đúng rồi. Kâo pơčah abih. Tơ čui čih tơlơi Mi, ong Mi. Pơjing ƀuh mă tuăt kơ kơ. Dua mơi anai wir, wir, wir. Mơi pơthâo lăng anai. Pô dih tơkê ră anai, pô dih tơkê ră pơ mơi anai. Kơ lĕ tơ phui kơ mơi anai, tơ phui mơ̆ dong. Ơ, anai, anai, ơi, čô lĕ kơ mơi anai, ñu tlam kơ tơdah kơ yua ƀu mă mă, kơ ñu ih tơ hŏ, yua ih brơi lĕ mơi ñu, yua ñu mă mă yơh, pơ mục sư dih lah. Ok. Sao ong hmâo lĕ kơ mơi ñu? Hmâo lĕ, Facebook ñu hmâo lĕ. Ok. Nhắn tin lĕ tơ mơi. Ñu ka ƀu či biên bản lah. Mgi kơ iâu ñu. Mgi, ih lĕ mơi ñu. Mgi ƀu ih jing mơguah tlam, jing mlam kơ ñu pơkâo yơh. Anai kâo mơ̆t anai, lah mơi iâu hĭ. Ñu dŏ pĕt kơ anai. Pĕt đĭ. Ih dah anai ñu iâu kâo anai hmâo giáo sư Stephen Billon Mi lah. Ñu cố vấn prŏng pơmă kơ mơi. Dua mơi cố vấn pơ anŭn. Ñu hăng kâo. Ñu lĕ Mi, ñu mă prăk tăk tĭt pơ ơi anŭn. Anŭn ƀu hmâo arăng jak ñu, lu Yuan iâu ñu kiăng mŭt hrŏm Yuan. No, ñu kiăng. Ih dah anai ñu tơgŏ lĕ hội, cái đó Ủy ban Quốc tế Nhân quyền Tôn giáo và Dân bản địa. Tlâo. Ih tuyển kơ tổng thống, ih tuyển kơ, mă čăm kơ tổng thống kơ dih. Mơ̆, ka hmâo tổng thống ôh ta. Ih dih ta tuyển mă tổng thống. Mă tổng thống kơ ană plơi pla ruah ơi. Kơtang plơi pla. Anŭn yơh, mơ̆ kơđiăng anŭn kâo pơhiăp anŭn, năm lơ, năm tơblăt. Yơh. Kơ ñu bơni Ơi Adai lah, kơ ñu pă anŭn lĕ, čô ih hiăp anŭn ngă hră, kơ brơi ngă hră anŭn kâo tơ ngă tañ mơ̆n, kâo thâo, mthưr kơ ană ƀôn sang ta pơthai anai. Ong lah, ană ai blan 10 anai mơi kiăng có thể là mơi leh thun anai ƀu ta, ƀu thâo, leh blan 11 leh mơi, tơdah chính phủ Mỹ chấp nhận hră mơi mơit anŭn. Tơdah ta mơit hră arăng lơ, arăng công nhận ta dưi bưp, dưi bưp anŭn lah čô, yua nao mă mă. Tŏ tơnŏ mă, hello president. Không phải thế đâu. Kâo lơ, mơi či mŭt pơ phòng ta anŭn, ƀu mă wơi. Arăng tih mơ̆, mơ̆ anăn ta, mơ̆ bruă ta ngă, mơ̆ anăn ta đàng hoàng mơ̆. Anŭn kơ arăng dưi mŭt. Arăng nao mŭt ƀơ̆ng ƀĕ anŭn lĕ. Tơ Jrai pơhiăp kâo ruă kâo ƀu thâo anŭn lĕ kâo ta. Tơ anŭn, rơkâo či mŭt thống đốc anŭn gleh mơ̆n. Yơh ƀu ngă hră mă đàng hoàng, dưi mơ̆ mơi nao bưp ih. Pin mơi dưi bưp ih. Ñu lĕ ƀu dih, mgi hă, ƀôdah kơdih hă, ƀôdah blan dơi hă. Anŭn đŭng mơ̆ng anŭn ta nao yơh. Ƀu dưi kah ta. Anŭn lah luật lệ ta ƀu nao. Yơh, Jrai ta hĕ, ñu pai lah, mă brŭ nao. Yơh. Yơh, mơ̆ tơlơi phiăn čar arăng lĕ. Mi mă luật lệ arăng cứng lắm. Arăng bảo vệ. Yơh lĕ hrup ta. Yua anŭn gih rem, gih rem tui gih ƀuh. Jing anai ñu ƀiă dŭ blan 10 anai kiăng anŭn kơ lĕ, kiăng djăp kơ mơnuih anŭn arăng kiăng anŭn tơña thông đọc tih hăng, tih anŭn kiăng djru blan anŭn. Tui anai hă, kơ lĕ, kơ chữ ký anai ñu mâo dua lăn. Chữ ký anai kiăng kơ ta dưi pơhmư̆ brơi kơ chính phủ Mỹ. Cái tổ chức này là tổ chức được nhân dân ủng hộ. Đấy. Mơi mă chữ ký anai mơ̆, mơi ba nao thống đốc, đấy là thống đốc à. Anai một số ở Thái Lan, tơm anai ñu ký. Đấy một số ở ƀơi čar Mi tơm anai ñu ký. Anai mơi yêu cầu chứ ih min brơi kơ ñu. Samơ̆ Stephen Yon, Bi Yon. Ñu pơhiăp laih tơm ơi anai. Ñu là người dân chủ, chứ không phải cộng hòa. Samơ̆ ñu là gơyut dua ñu. Pơ anai dŏ kơ pah pah ih dŏ djơ̆, pơ tơm tih anŭn hlâo dŏ 2021. Djơ̆ kơ lĕ 2021, 2022 anŭn hmâo mơ̆? 2022, 23. Mơ̆ng anŭn yơh. Mục sư Jonathan. Ñu rai pơ Thái anai, ăt mă čih anăn hơnŭn mơ̆, ñu čih anăn đôč, jing ƀu djơ̆ čih abih bang čih, ñu iâu đa số ƀing mơnuih ñu iâu đŏk quy chế đôč. Tơm anŭn nŏ abih hră kơ ñu jing. Jen tơ kơ. Jen anai anŭn. Mục sư Jen anai. Jen anai anŭn. Mục sư Jen kơpă mơ̆n kơ ñu. Mơi ăt brơi ñu mŭt hrŏm hăng tổ chức ta anai mơ̆n. Ñu mă mơ̆n anăn hlâo dih ơi ah. Ka ƀu ƀuh kơ sui laih tơm thun laih. Kơ anŭn kơnơ̆ng kơ sang jơnum kơ anai kơ dưi bảo lãnh anai. Anŭn hă. Pơ anŭn thống đốc anai lĕ ñu là chính phủ. Anŭn hă. Ñu chính phủ, chính phủ trong chính phủ mà, ñu tổng thống nhỏ. Anŭn jing ih, thống đốc lĕ. Ñu mâo lực lượng ñu, ñu mâo quốc hội ñu, ñu mâo hiến pháp ñu đàng hoàng. Samơ̆ ñu pơhiăp tơm tổng thống dih là tổng thống Trump, người ta gọi là chính phủ liên bang. Ñu là chính phủ, nghĩa là state. Tơ ñu lĕ, ƀe brơi cho phép anŭn lĕ, kơ mă abih. Thế bà con này. Thế thôi. Dạ vâng. Pơ North Carolina, ta là chính phủ North Carolina. Ông thống đốc này là thống đốc North Carolina. Jing kơ dih mơ̆ tơ ñu wơ̆t ƀing ƀu hmâo hră tơ mơ̆, ƀu ñu tui nao abih jing ih, jing ƀu hmâo hră jing hmâo anăn abih jing. Guôn ŏng kơ lĕ brơi ŏng thâo tơ anai kâo khĭn lĕ tui anŭn. Samơ̆ ñu lĕ hlơi hmâo anăn, hlơi hmâo danh sách, ñu mă abih. Anŭn jing ih. Ñu lĕ tơm anai, tơm anai, brơi abih ƀu kơ anai. Anŭn tui si kâo thâo. Mâo kiăng kơ anŭn Liên Hiệp Quốc tơ̆ng ta, nhân quyền UN tơ̆ng ta. Jing ih. Jing tư nhân jing. Ñu nhận. Prăk chứ mai ñu anŭn prăk, prăk chính phủ mà. Jing ñu yua tui luật 2004 anai jing ih. Ñu yua luật 2004 ƀing Campuchia anai, ñu yua tui kơ ƀing Campuchia anai jing. Ha čô phỏng vấn 10 čô nao anŭn jing. Campuchia tui mơ̆ng ră mơ̆. Ƀu mơ̆ lĕ Liên Hiệp Quốc, ƀu nhân quyền mơ̆ anŭn. Đa lĕ khai mơ̆ wia mă thom đa lĕ ih lơi pôl ih đa. Kơ sor anŭn, dui nao pơ Mi mơ̆ lĕ. Anŭn ta ƀe anŭn phao tuang blah. Mă thom anŭn. Mă čăm kar kaĭ mă tui anŭn mă kŏn mă čăm đuaĭ lĕ lŏ. Lĕ mă čăm lĕ, Liên Hiệp Quốc jao kơ ngă tổng thống lĕ, tổng. Ƀu anai, anai họp mlâo blĕk kơ tŭ teo. Djai biă ta kơ pha anai weh. Samơ̆ tơ anŭn čô. Ŏk năm anai. Brơi kâo thâo chữ ký đó. Lĕ ƀu ký mă kĕ anŭn. Rồi, hơi tiếc. Ƀu, ră anai biă hloh, yua dua rơtuh čô dui mơ̆, mơ̆ tơ ñu arăng ƀu hmâo ký, rơtuh čô mơ̆ tơ ñu lah. Đa ñu lu lah ký kơ tih. 200 čô tơ, 300 čô tơ. Tơ mơ̆ chữ ký đó. Gih kâo pơhiăp tơm mục sư Chín. Ok, ok. Kâo pơhiăp tơm ñu. Anai kâo pơhiăp tơm ñu sui mơ̆. Kâo lĕ ƀu, kâo lĕ mơnuih kơ̆ng mơ̆. Kâo kơ̆ng mơ̆, tŏ kơ kâo lui mă bruă, kơ ană ƀôn sang kâo, tŏ kâo tŭ kret kơ hiam lŏ. Ok, tơm anŭn čô. Ok, bơni lu, hă. Gih hiăp ñu. Ih lĕ mơ̆ ñu anŭn, mơ̆ čô iâu. Ok. Bye ạ. Bye ơi.